Ripengrang, pulsa tarim rimchaksotaia mo ia da·alni dal·gipa video-na. Ripengrang, ian date-de baita ong·enga. Date-ko niate nion, ian 13 tarikoni to 18 tarikona ripengrang ne. 13 tarikoni 18 tarikona. Jekon Sombal saloni Sonibar salona ian booking number ong·enga ripengrang ne. Jekon 13 tarikoni 18 tarikona booking number ong·gen. Jekon anga na·simangna iano minggittam mingbri anga number-rangko ra·baenga. Jekon na·simang salanti mingsa ba minggni number-ko booking ka·na dake chanchienggipa ripengrang mo. Jekon jejerangan mingsa minggniko booking ka·na dake chanchienggipa ripengrangna anga on·atna gita namnikenga. Jekon na·simang anti gimikko, kattanasa anti gimikko aganataia ripengrang mo. Jekon kattanasa anti gimik aganatenga, ian 13 tarikoni 18 tarikona, ian Sombal saloni Sonibar salona, jekon na·simang salsa ba salgni nangbeaha salgittam ripengrang ne. Salsa ba salgni ba salgittam. Salgittam nangenaba donga, ong·jaode salgnisan nangenaba donga ripengrang mo. Da·ode ua mingbri number-rangko, mingbri guti number-rangko nirangbo, jekon anga na·simangna booking ka·na dake anga ia video ra·baenga ripengrang. Na·simang jejerangan video-ko nienga, like ka·kujaode like ka·emangba booking number-rangko nirangbo ripengrang. Anga iano joljol na·simangna on·angna gita miksongenga ripengrang ne. Unigimin hai da·ode niangbo, jekon anga iano na·simangna re·bagimin result-ni gita on·tisa niate nigenchim ong·ode ripengrang iano bisimang kal·enggipa number-rang ong·aha, jekon an·ching iano mijalo nikna gita man·engaba mo. 54 aro 55 mo, serial. Beda beda, 54 aro 55 mo, serial number-ko ua mijal Sonibar salo ripengrang mo. Sonibar salo 54, 55. Jekon na·simang iano niate nigenchim ong·ode, ianora ong·aha, ia line-ora ong·aha ending number mo. Jekon anga na·simangna on·atenga, ia line-ora ong·aha ending number mo, ending number. Uni ja·mano ia line-chira ong·aha, ia line-chira house number mo. Da·ode ripengrang ianiko anga na·simangna mainonoba ong·aha anga aganenga mo. Salsa ba salgni nangbeaha salgittam mo. Salgnion anga na·simangna success ong·e on·na gita chanchienga, jekon booking ka·gipa ripengrangna mo. Booking ka·nagiparangna anga iano salgnion success ong·e on·na gita joton ka·enga, jekon na·simang minggni minggittamko booking ka·na dake ba hit ka·na dake kal·na miksongenggipa ripengrang mo. Uni dake da·o na·simang niangbo, jekon iano anga na·simangna salatengaba mo, iano ia line-chira ong·aha ending number, ia line-chira ong·aha house number mo. Da·ode ripengrang an·ching iano ending number-ko skanggipa niangchenggen ripengrang mo. Ending number-ko skanggipa niangchenggen. Ending number-ko nigenchim ong·ode iano ending number nagijagipa, baita number nagija dongenga. Da·o na·simang nirangbo ne. Ending number, iano ending number nagijagipa 6 ending sokbakujenga ripengrang ne. 6 ending sokbakujenga. Indake ong·genchim ong·ode, 6 ending sokbakuja ong·a ong·ode, house-tara ong·aha, baita house-ko rim·na gita miksongna nanggen mo. Jekon house-tara ong·aha, baita house-ko rim·na gita miksongna nanggen. Aro ianode na·simangna aganatenga. Iano da·o na·simang chu·gimikko niangbo ne. Iano ia line-chibako, ia ending line-chibako na·simang name dake niangbo ripengrang ne. Iano 6 ending nakujenga. Ianoni da·o 54 gogobani nianggen. Jekon 6 ending nagija ro·otengaha ripengrang ne. Na·simangba 6 ending niangbo. 6 ending mane ong·aha. Ia nike ong·anggipako na·simang niangbo ne. Ia line-chiko niangbo ne. 6 ending baita sal ong·aha na·simang nirangbo ne. Da·o na·simangna aganenga. 6 ending sokbagija ro·otengaha ripengrang ne. 6 ending sokbagija ro·otengaha, na·simangna iano 6 ending de, 6 ending Sombalo ong·jaode Mongolbaro namen sokbani chance dongenga ripengrang ne. Da·o na·simang iano nikna gita man·engaba mo. 6 ending sokbakujenga. Baita sal ong·aha sokbagijagipa. Da·o na·simang niangbo. Salsa, salgni, salgittam, salbri, salbonga, saldok, salsni ne. Salsni aro salchet. Salchetba mo. Uni ja·mano da·o an·ching iano niate nigenchim ong·ode, ia 2 tarik, 02 gogipaoni mo. Da·ode inoni niate niskabojok. Salsni, salchet, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 ong·engahaba mo. 15 ong·engaha. Uni ja·mano, 15-oni ja·mano, da·ode ino baita ong·enga. Bang·jok ripengrang ne. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ian jasade batangenga ripengrang ne. Jasade batang, jasade gapna gita dakengjok ian 6 ending. Indakeming, da·ode iachibako, jekon iachibako house number-ko niaskabojok mo. House number-ko niaskabojok, badia house number re·bakuja. Da·o na·simang nirangbo mo. Iano house number re·bagijade ripengrang, anga na·simangna aganangenga. Iano house number re·bagija ro·otgipa number de, jekon iano name dake nigenchim ong·ode, 7-ni nok re·bagija ro·otenga ripengrang ne. 7-ni nok re·bagija ro·otenga. Iano 71 re·baoniko, Iano 71 re·baoniko re·bakujenga ripengrang ne. Uni gita dake, da·o na·simang ianiko name dake niatgenchim ong·ode, da·o na·simang name dake niangbo, jekon anga iano on·na gita miksongenga. Jekon iano 6 house sokba gija ru·utani gita, da·o na·simang niangbo first-gipa number 1, 76, aro number 2-ara ong·aha, baita ong·na kra nikenga, 46, aro number 3-ara ong·aha, 26, aro uni ja·mano number 4-ara ong·aha, number 4-ara ong·aha, number 4 baita ong·gen, 86 ne. Da·ode ripengrang iano, jekon anga mingbri guti number-rangko ra·bahamo, na·simang booking ka·na dake, mingsa, minggni, minggittam, mingbri, da·o na·simangni iano mingbri ra·bara. Ia mingbriko na·simang booking ka·na gita man·gen. Sombaloni 13 tarikoni ian 18 tarikona na·simang booking ka·na gita man·gen. Jekon na·simang iano kal·miting somaio ultai kal·genma, ultai gija kal·genma, na·simangni jakosa pangchaka. Jekon iano 76, 46, 26, 86 ne, 6-ni ending rara ripengrang ne. Uni gita dake menono ong·ahanga, da·o na·simangna check ka·e mangbani ong·aha, iano aganatenga. Jekon na·simang iano ultai kal·genchim ong·ode, 67 ong·jaode, 64 ong·jaode, 62 ong·jaode, 68 mo. Da·ode iano 68. Da·o ripengrang iarangoniko ultai iano ia ultai on·gipakon booking ka·genma, ma iano angni jekon 6 ending gita tarigipa iakon kal·genma ripengrang angni aganataniode jekon iano na·simangna aganatenga ne. Ia line-ko na·simang booking ka·batbo ripengrang ne. 76, 76, 46, 26 aro 86. Ia line-ko na·simang booking ka·batbo ripengrang ne. Indakemang da·o na·simangna iano jekon booking number-ni gitasa ra·baia. Ian salsa ba salgni, salgittamrang nangenaba donga ripengrang mo. Indiba kattanasa aganatenga, Sombaloni Sonibar salona kal·bo inemingba mo. Indiba na·simang Sonibarona kal·na gita nangjanaba donga. Jekon na·simang iano mingbri number-ko on·atenga ripengrang ne. Da·o na·simang iano name dake ma·sing nok ninga bibira. Indakemang ripengrang, da·o na·simang jekon house ending booking ka·nagiparangde, anga aganna nangenga kam ong·e. Na·simangna, na·simang 6 ending-kon kal·bataibo ripengrang ne. Baitako 6 ending-kon kal·bataibo. Aro house number-ara ong·aha, house number-ara ong·aha. House number na·simang kal·batgenchim ong·ode, 7-ko kal·bataibo ripengrang ne. Baitako, ian 7 house-ko kal·bataibo, ong·jaode na·simang ia 6 ending-ko kal·bataibo ripengrang ne. Maina ong·aha, baitaba sal ong·engaha, 6 ending sokbagijagipa, uni gita dake anga na·simangna iano aganatenga ripengrang ne. Indakemang ripengrang jejerangan angni membership-o join ka·na sikenga, join ka·bo. Uano na·simang join button-ko sikdepate nibo, sikdepata loge loge na·simang uano level 1, level 2 aro level 3 nikna gita man·gen. Jekon anga level 1-o na·simangna house ending number-ko anga on·angenga. Aro level 2-ra ong·aha single number-ko anga post ka·angenga. Aro level 3-ra ong·aha FC number-ko anga na·simangna provide ka·enga ripengrang ne. Jekon na·simang 11 bajina skang skang salantian iano membership-o na·simang join ka·giparangde 11 bajina skang skang number-rangko anga upload ka·enga, uako na·simang niksona gita man·gen ripengrang ne. Indakemang ripengrang, da·o na·simang booking number-rangkode ma·sing nokninga bibira. Indakemang jejerangan video-ko like ka·kuja, like ka·emangba donangpachina. Indakemang na·simang Sombal salo ian booking ka·giparang, booking ka·na miksongenggiparang booking ka·e nibo, iakosan anga na·simangna ia video-de ra·baenga ripengrang ne. Indakemang jejerangan re·bagimin 45 aro second round-ni 55, iarangni formula-ni gitade anga na·simangna ja·mano ka·sine tariatgen ripengrang ne. Baita ong·gen, baita ong·jagen ripengrang ne. Indakemang mitela na·sim chakchike video-ko nianina.